Shalom, mejuah-juah kekelengen Tuhan, uga beritandu kerina, me i bas keadaan mejuah-juah kam kerina. Jadi, kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan, jumpa kita i bas paksa enda i bas kebaktin perpulungen jabu-jabuta. Jadi, sope langa sibenaken, mari sipesikap ukurta, ertoto kita. Bapa kami si kundul i bas kursi kinirajan Surga, ikataken kami bujur Tuhan, erkiteken keleng ras pasu-pasuNdu tetap ngarak-ngarak kami i bas wari enda. Seh pe Tuhan, i bas paksa enda banci kami ngelaksanaken kebaktin perpulungen jabu-jabu kami. Kam dage si masu-masu kerina perpulungenNdu, rikut ras jabu-jabuna, bage pe kerina perpulungenNdu si ngelaksanaken kebaktin perpulungen jabu-jabu i bas sektor, Tuhan tetap sengkawali, segelah min Bapa. Arah kataNdu si jadi oraten kami pe, mpengasup kami tetap nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, bahan PJJ-nta i bas berngi enda ibuat i bas 1 Johanes 4 ayat 16b seh 21, bagenda nina katana. Dibata kekelengen kap, janah ise si erkeleng ate ia ringan i bas Dibata, janah Dibata ringan i bas ia. Kekelengen e ibahan jadi serta i bas kita, gelah kita la mbiar jumpa ras Dibata i bas wari pengadilen. La kita mbiar sebab kegeluhenta i bas doni enda bali ras kegeluhen Kristus sanga Ia i doni enda denga. I bas kekelengen, i bas keleng ate la lit kebiaren. Kekelengen si serta erbahanca kita la mbiar, ukumen nge si erbanca turah kebiaren. E maka kalak si mbiar denga, e tandana lenga lit i bas ia keleng ate si serta. Kita engkelengi sebab leben ia engkelengi kita. Adi lit kalak si ngatakenca maka keleng ate Dibata, tapi nembeh atena man seninana, kalak si bage perguak. Sebab kalak si la engkelengi seninana si idahna, labo tuhu ia engkelengi Dibata si la idah. Enda me perentah si enggo sialoken i bas Kristus nari, ise si engkelengi Dibata arus maka ikelengina pe seninana. Terjeng jenda pengogenta, jadi kekelengen Tuhan, i bas kebaktin perpulungen jabu-jabunta enda temata, sehken kekelengen. Jadi enda berhubungen ras penjematen unit diakoni GBKP, lit piga unit diakoni pelayanan GBKP, termasuk pe parpem, panti rehabilitas, tapi i jenda terkhusus enda kerna Alpha Omega, Yapos, bage pe Gelora Kasih. Kekelengen Tuhan, i bas paksa enda kita ngerana kerna kekelengen. Jadi, bage buena kal agama si enggo lit i bas doni enda. Janah yakin kita maka kerina ngajarkenca kerna keleng ate. Banci ku sada kuta kita melala kal sijumpai rumah ibadah, baik Kristen ntah kin pe la Kristen, tapi melala kal sijumpai rumah ibadah. Tapi enda jadi penungkunen man banta kerina. Apakah i bas buena agama, termaksud pe negaranta enda, kerina kalak si beragama? Apakah dengan demikian enggo lit kekelengen e bas kita kerina? Sebab bas KTP-nta enda termasuk jadi salah sada pelengkap identitas warga negaranta. Tapi apakah memang i bas kita enggo nuduhken identitas agamata i bas KTP-ta ndai enggo nge teridah kekelengenta e? Harusna min terkhusus man banta kerina perpulungen GBKP, harusna min dem keleng ate e. Sebab palas Pustaka Si Badia enda labo lit kai pe pengajaren lebihen asa keleng ate si ituriken i je. E maka seharusna sebagai anggota GBKP enda aturna dem kal keleng ate e. Terkhusus pe i bas teksta enda ndai kerna 1 Johanes, tupung si e perpulungen sangana mengalami perbeben. Lit kapndu ajaren sesat si ngatakenca makana, "Ia kejahaten enda reh bas doni enda nari. E maka kam perlu sada hal si banca maka banci kam sirang i bas kejahaten e nari." Lit kin ngatakenca Yesus enda labo tuhu-tuhu Dibata, Ia labo tuhu-tuhu manusia. Tapi i bas erkelang-kelangken Wahyu, kitab Wahyu Yohanes enda, ipetetap ukur perpulungen ituriken maka Yesus e tuhu-tuhu Dibata janah tuhu-tuhu manusia. Erkelang-kelangken si e pe i bas teksta si jadi renungenta i bas berngi wari enda, enda ituriken kerna jadi palas keleng ate. Ituriken maka i bas teks 16 enda ndai nina man banta, Dibata kekelengen kap, janah ise si erkeleng ate ringan i bas Dibata, janah Dibata ringan i bas ia. Ituriken kerna keleng ate Dibata, Dibata kekelengen kap nina. Bahasa Indonesia ikataken Allah adalah kasih. Teks enda ngataken nuriken kai maka Dibata e kekelengen, enda menjurus kepada karya keselamaten si ibahan Yesus Kristus. I ja Yesus mbereken diriNa mate i kayu persilang, segelah banci kita enda la mate i teruh kuasa dosa. Tapi segelah ise si tek man Dibata, banci tetap nggeluh janah pe ersada ras Dibata. Kekelengen Tuhan i bas teks enda ikataken makana kekelengen ate Dibata si tuduhkenNa arah kematen AnakNa si Tonggal. E maka i bas si enda wujud keleng ate Dibata man manusia, cidahkenNa arah perbahanen, mberekenNa diriNa pengorbanen mate di kayu persilang. Berarti Yesus kekelengen e, si pertama lebe perlu sieteh, maka kekelengen enda lit pengorbanen i je. E maka nuduhken keleng ate harus lit pengorbanen, baik waktu, tenaga, materinta, banci kang mon keinginenta, perasaanta, e nuduhken keleng ate ndai. Bagem Dibata pe man kita, iberekenNa diriNa, lit pengorbanen diriNa nuduhken keleng ateNa man manusia enda. I bas ayat 17 seh 18, iturikenNa makana keleng ate e njadiken kita serta. Keleng ate e njadiken kita serta nina. Kai kin maksudna keleng ate si njadiken kita serta? Kiniteken. Kalak si tek makana Yesus Kristus mate i kayu persilang erkiteken keleng ateNa kita, e maka em ka erbanca kita ngasup guna nehken kekelengen. Tapi i bas teks enda, kerna kekelengen enda pe ikaitken ka ras wari pengadilen. Engkai kapndu makana ikaitken i jenda wari pengadilen ras keleng ate? Nina, ise si lit i bas keleng ate si serta, la pagi ia mbiar jumpa ras Dibata bas wari pengadilen. Tapi adi man kalak si la lit keleng atena, mbiar kin ia nina? Sebab kebiaren e lit erkiteken penghukumen. Tapi adi kalak si lit keleng atena, la ia mbiar nina ndai teks enda ndai. Nuriken maka kekelengen ate si tuduhken kita i bas kegeluhenta enda erbahan kita enda merasa bahagia. Mpetetap ukurta. Berarti me keleng ate i jenda erbanca kita merasa dirinta, berarti menghidupi Yesus i bas dirita arah kita nehken kekelengen, e maka jumpa pe pagi ras ia la lit kebiaren nina. Berarti enda pe jadi perenungen man banta kerina. Apakah kita mbiar jumpa ras Yesus ntah lenga? Berarti secara teks enda, adi mbiar denga kita jumpa ras Yesus, berarti kurang denga keleng ateta. Padahal tangkas kal ikataken, keleng ate e njadiken kita serta kinitekenta man Yesus. Kita tek maka kegeluhenta enda kerina erkiteken palas keleng ate Yesus. Seh ngasa paksa enda, kerina ban keleng ateNa. Kai si lit i bas kita e hanya kerna keleng ate Kristus. E makana adi sigejapken kin e, maka kegeluhenta enda pe dem alu keleng ate. Perbahanenta si bage enda mpetetap ukurta, makana kita pe pagi la mbiar jumpa i bas wari pendungi e. Bagi si tersurat i bas 2 Korinti 5 ayat 10 ikatakenna, "Sebab kerina kita la banci lang ngadap ku lebe-lebe Kristus guna iadili, gelah sekalak-sekalak ngaloken kai si patut ialokenna, rikut kai si enggo ibahanna arah kulana paksa ia nggeluh, subuk perbahanen si mehuli ntah si jahat. Tapi inget, labo kekelengenta si erbanca kita selamat, tapi kinitekenta man Yesus si erbanca kita selamat." E maka nina ndai keleng ate Yesus si erbanca kita serta, bahwa memang kekelengenta man Yesus si erbanca kita selamat, justru erkiteken kita enggo kalak si selamatken e, lit keleng ate i bas kita. Jadi, enda me ia kekelengen Tuhan. Uga nge kapndu sedekah enda keleng ateta? Jadiken kita serta kah? Jadi enggo kita harus nuduhken keleng ateta, erbanca kita merasa meriahken siakap nggeluh enda. Ban kapndu nampati hidupta merasa berarti si ban man kalak me kin. Kita merasa bahwa dirinta berharga kal. Engkapken je Yesus Kristus ndai enggo serta. Kinitekenta ndai enggo memperbarui kita. Bage pe i bas ayat seterusna nina, i bas ayat 19 seh 21 nina, engkelengi Dibata harus la banci lang engkelengi manusia. I jenda ikataken i bas teks enda, kita engkelengi sebab leben kita enggo ikelengi. Enggo ndai kataken kami, maka palas kegeluhenta enda e mekapken kekelengen. Seh ngasa paksa enda la lebih asangken kekelengen Dibata, e mekapken kematenNa i kayu persilang ndube, si njadiken kam ras aku serta gundari enda i bas kegeluhenta enda. E maka i jenda nina, tandana kita engkelengi Dibata, tapi nembeh ateta man temanta manusia, kalak perguak kap kita. E makana, bicara rajin pe kita ku gereja, rajin pe kita ku PJJ, tapi adina nembeh ateta turang seninanta, perguak kita nina. Sebab kalak si erkiniteken man Dibata teridah arah keleng atena man manusia. Kekelengen Tuhan engkai maka bage nina, sebab Yesus pe tuduhkenna arah perbahanenna keleng atena man banta. Lit pengorbanenna, mate ia i kayu persilang guna kam ras aku. Berarti keleng ate enda la banci cakapken saja. La banci kataken, "Keleng ateku kam, Tuhan, keleng ateku kam, teman," tapi la teridah arah perbahanen. Berarti kai? Keleng ateta e harus ka teridah arah aksita, sebab Yesus pe tuduhkenna keleng atena arah perbahanenna. I bas 1 Korinti 13 ayat 3 nina lit ikatakenna bagenda, "Lit telu si tetap arus idalanken, e me, erkiniteken man Tuhan, erpengarapen man Tuhan, erkeleng ate man kalak si deban, janah si pentingna i bas si telu e, e me engkelengi kalak si deban." Si pertama ndai, erkiniteken man Tuhan ras erpengarapen man Tuhan, e hubungen pribadita man Dibata. Kita tek man Tuhan, pengarapenta man Tuhan saja. Tapi si dua enda la banci la teridah arah keleng ateta man sesamanta manusia. Enda nina i bas 1 Korintus 13, engkelengi teman manusia la banci ikesampingken bukti kita engkelengi Dibata. Jadi kekelengen Tuhan, lit piga-piga unit pelayanan GBKP enda, tapi terkhusus lit telu si perlu ia jadi ingenta nehken keleng ate, e mekapken Alfa Omega, Gelora Kasih, ras Siapos. Si telu enda jadi wadah, ntah kin pe jadi unit pelayanan GBKP enda guna nuduhken keleng ate, bage pe jadi alat Dibata guna kita nehken keleng ateta. Kekelengen Tuhan enda labo hanya kebanggaan GBKP, tapi kebanggaanta ras-ras karena GBKP adalah kita. Mereka bukan hanya tanggung jawab moderamenta, tapi tanggung jawabta ras-ras. Ia lit jadi sada bukti maka Dibata e tuhu-tuhu dem alu keleng ate. Arah ise kerina? Arah kita kerina. Telu unit pelayananta enda kerina membutuhken kam ras aku. Kerina enda ikut kita mpekena-kenasa, segelah arah kita mpekena-kenasa enda pe kekelengenta si lit i bas Alfa Omega, Gelora Kasih, Siapos, enda pe tetap nggejapken keleng ate Dibata. Lit kah bas kita enda kekelengen Tuhan si lenga kita pernah reh, ntah lenga kita pernah nehken keleng ateta? Jadi, adi lenga ka, mari ka dage situduhken keleng ateta dengan mengunjungi. Jadi, lit kang tradisi i Turki, banci siidah arah YouTube, Facebook, maka lit bas toko roti nina kerna keranjang gantung. Jadi, setiap orang yang mampu membeli lebih, tukurna roti ndai, tamana deba sisihkenna ku keranjang gantung ndai. E makana i bas roti si lit bas keranjang gantung enda, seumpama lit reh kalak si kelihen, la tertukurna roti, la lit senna, banci buatna ndai secara gratis. Janah bas video ndai siidah, makana kalak si ndai muat isi roti bas keranjang ndai, sada paksa lit ka bas ia gegeh, lit ka senna ngasup ia nukursa lebih. E maka tamana ka ku keranjang roti ndai. Bage kerinana, e makana adi sitonton video ndai, malem kal ateta, kerina kalak banci hidup dengan sejahtera, terpenuhi kebutuhanna, teridah keleng ate, maka kalak si muat roti ndai pe senyum ia, si nama roti ndai pe malem atena, meriah kal ukurna. Janah erkiteken ia enggo pernah nggejapken keleng ate kalak, tupung ia ngasup e, ia pe berbagi keleng ate ka. Kekelengen Tuhan i bas paksa enda, andaikan kita tiap-tiap jabu siban keranjang gantungta, mulai dari uang hitungan terkecil aja. Jadi kapndu sisisihken sikitikna, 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 sada paksa pagi ras-ras kita, sipesada si sitik ndai, mbue jadina, bermanfaat kal man kekelengenta, si Alfa Omega, Gelora Kasih, ras PPOS. Ingat, mereka kebanggaan kita bersama, dan mereka ada jangan-jangan untuk menguji kam ras aku. Dibata sedang menguji kita, lit nge keleng ateta ate Dibata. Arah dengan segala yang kita miliki, kesempurnaan fisikta, pekerjaan kita, jabunta, kinilitenta, apakah kita mengingat mereka yang membutuhkan uluran tangan kita? Banci jadi Tuhan sedang menguji kita. E maka kekelengen Tuhan, marilah, tandana kita ngkelengi Dibata, sisehken ka keleng ateta. segelah e njadiken kita serta i bas Dibata, segelah bas wari penghukumen pagi, la kita mbiar jumpa ras Dibata. Tuhan si masu-masu kita, ertoto kita. Bujur kataken kami, Tuhan, i bas kataNdu si jadi renungen kami, e maka i bas paksa enda pe, Tuhan, banci ieteh kami, maka sebagai kalak si engkelengi Kam harus teridah keleng atena man senina turang kami. Pasu-pasu dage kami, Tuhan, segelah ngasup kami engkelengi teman kami manusia. Janah pe Bapa, pasu-pasuNdu unit pelayanan GBKP, unit diakoni GBKP kerina, segelah enda tuhu-tuhu jadi alat guna nehken kekelengen. Sampati kami, Tuhan, ingetken kami rusur maka kegeluhen kami enda pe kerina erkiteken keleng ate Dibata. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto ras ikataken kami bujur. Amin.